chini Bru kau no recognize ri yag nai de? Tripura Assembly wo chini bromnang MLA Pramod Reang poila chini Kaubru no pho recognize khe yagma ni baoh demand khe ou. Mma ni kau chung pho nang ou hing ye. But abo no opposition party Tripura Motha ni bromnang Animesh Debbarma Kaubru kau no recognize khe mai ya hing ye oppose khe ou. Kau bahcha wo joto chini Bru jati manang wo bo kau no tui ye tma ni oppose khe opposition party ni Animesh Debbarma. Hing khe tma tma kau bahcha abo no pho nai di. Tma tre jati pho de Bru kau no oppose khe? Kokborok kau no khui ye tre jati ni pho de recognize khe yagmo kau tong Tripura wo? Tma ong mi Motha party chini Kaubru kau no oppose khe? Taoh le opposition party pho BJP bai alliance khe ha, taoh le tma chini Kaubru kau pho recognize khe yag nai de ong no Tripura Assembly yo? Kau bahchamo rao no chung bo video dei silai na discuss khe ye, arbo bo no bchi ni skang poila chung silai na, tma ong mi Bru kau recognize ong yag nai nang. Kau se chung brouh rao no krunglai ri ou. Arpho bo purthimbi yo tre jesuh kthang manoi tongnai rao pho bchilai yagma ni lama tong ou. Or communication khe ou. Tau hing di, msu hing di, poi hing di, pah manoi rao se communication khe ou. Brouh rao pho language or kau tong mi no chini idea, thoughts, akhe feelings rao share khe mai ou tre being bai. Arbo kau bari important sei, bo kau tong mi no chung brouh ong ou. Language, culture akhe society ni baoh pho important sei. Chung joto si ou, Tripura wo Tripuri dopha phai khe chini Bru jati se second largest population tong ou hing ye. Arbo Kaubru sanai pho gbangma sei Tripura wo. Chini Bru para, je chini Bru tongmo zaga wo le only chini Kaubru se sa yag ou, chung bini kau no use khe ya. Tre para tongnai brouh rao pho bini kau no bchi ya kaham khe. Arbo chung chini mma ni kau se nang ou. Bo to chung communication ni baoh nangmo sei. Bo no khui ye chung chini kau nangthaohmo, abo khe chung PVTG yo klái thanng ha taoh wo, chung joto si ou, PVTG yo tma ni klái. Keha to brouh ye ya, akhe tre chini technology pho ham ya, chini kau pho kmatoi kmatoi, abo dei rong bo ye chung no PVTG hing yag ou. Abo thaoh ya chung taoh wo bini kau no use khe ou. Arbo bini kau use khe dei khe dei chini kau pautoi kmatoi ongpai ye thanng ha. Bo kau tong mi no chung Bru hing ye sning yag ou. Bo kau le chini sningmung sei, identity sei. Bo kroi khe chung mungha se khe lamai ya. Bo ni baoh no chung asuh ha ni jora wo pho souhphai mai ou. Arbo chung chini Kaubru recognize nang ou. Phai di, joto takhu, joto baja rao chini Kaubru kau ni baoh samung khelaigra na. Tre jati chini Kaubru recognize tui ye oppose khe de khe? Taoh ni jora wo tre jati oppose khemo nuh ya khou, only Motha party ni Animesh Debbarma se oppose khe tong ou. Tre Debbarma rao le oppose khe de khe samai ya. Bung choung wo Kokborok bai Kaubru similar hing ye, but chini Kaubru different tong ou brao ni kau bai. Culture pho, language pho, tre kaimung chungmung pho pa se difference brao ni tongmung chámung rao bai. Arbo chini Kaubru kau se recognize nang ou. Tre jat, Halam, Kaiping, Mog, Chakma, et cetera, brao ni totally different sei. Brao ni kau recognize tong ou primary level school ni jora wo. Brao ni population pho se asuh bang ya. Arpho brao ni kau recognize tong ou. Arbo choungthai klái ou chung Bru rao pho. Kha bahchalai sti joto Bru dopha rao, chung bsa ha tola wo klái thanng hala. Thangha onglai sti, thangha onglai sna, phai di joto yak romlai ye. Tma ong mi Motha party chini kau no oppose khe? Chung joto si ou, Motha party ni slogan, poila jati ulo party hing ye. Kau khe bo se jati le sbo, 19 ta jati de na keha jati? 19 ta jati ni kaham ni baoh choung khe le, tma ni jati ni kaham kau, jati ni hampanda rao ni kau no oppose khe? Tma chung nrao, arbaoh nrao bchilai di, sbo chini jati no kaham khe ni choung clear ong khna. Motha party ni motive tma? Bubagra no hamyag khe hamyag di, respect ri di, but chini jati no skang nai di. Chung mtoi yo taoh wo Motha party BJP bai join khemo ni yakgu wo tma chini Kaubru recognize ri yag nai de? Chung joto si ou, skang phuh le Tripura official language 1964 wo only English bai Bengali se recognize tong hing ye, arphuh Kokborok kunu recognize kroi official language hing ye, yakgu wo Left Front power phaimo ni yakgu wo 1978 wo Kokborok no recognize khe ou official language hing ye. Abo pai ye January 1979 wo khe amendment khe yag ha, Kokborok no recognize khe yagmani bo ye. Chung joto si ou, je bo Kokborok recognize maimo pho pura pah jati manang saimo ni yakgu se mai ou hing ye, Kokborok official language hing ye. Taoh pho brao Roman script ni baoh ye demand khe tong ou, brao jodi bo khe oppose khe tong hing khe, brao Roman script ni baoh ye sbo support khe nai? Chung joto si ou chini Tripura wo chini brouh se, chini ha se, being jati phai ye seih la ou hing ye, arphuh chini kau no, chini je nangmo, chini kau rao, chini culture rao, abo no protect khe yagmani bo se chung saing ye ma tong ou taoh wo, abo no kau tahang ye chung joto support khelai ya khe brekhe ong nai. Arbo ye bchithai se brao pho, mani chini kau no oppose khe, Bru kau no oppose khe. Tre being ni jati, Chakma, Manipuri, je brouh kom, brang ni kau jodi recognize ong tong hing khe, chini Kaubru le tma ni recognize ong ya? Brouh sama brouh rao ni kau se recognize ong tong hing khe, chini kau le tma ni recognize ong ya? Kaubru sanai se bangkhruh tong ou, arphuh chini kau no tma ni recognize khe yag ya? Bo no pho chung choungthai se, chung Kaubru no recognize khe ya khe, chini kau kmoih ye thanai, chini tongmung chámung, chini sningmung rao pho kmoih ye thanai aste aste. Abo dei khe chung je PVTG yo claim dei no, arbo ye chung bo no saohthaih ye saing ye ongmo ni chini Kaubru no recognize khe yag nai nang nai. Bru ni NGO wo samung tang tongnai chini Bru rao pho saohthaih ye tong ou chini Bru kau no recognize khe yagmani baoh ye. Chung si ou chini Bru bsa bang tong Tripura wo, Tripura thaoh ya tre Assam, Mizoram, Bangladesh rao pho tongpai ou, arbo ye chini Kaubru no chung recognize nang ou, chini kau sanaima gbangma se chung chini mma ni kau no nang ou. Arbo ye je takhu Bru Education Gyan YouTube channel no nai tongnai viewers rao, nrao ni opinion comment box wo soi ye sa di, nrao chini Kaubru no support khelai di, arbo ye phai di, tre video kta bai malai na new topic bai khe.